Korwa Nyanza na Boigo Rift Valley. Akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto goikere gose otutarire ase chiabisi chito ichukira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biamono wono mwanchu muririo Ndizi TV andonsi asoberete nandene mambiengi tokonyorana asembeo andene asumruberio bwensakia litiko liechuma litukuri jumbo tambene otokwenda sensemeli yebwatoke Free Friday edition konde turakora check ya sinini ntwaraenda ase Christmas bona ndere tuiranire asiri tukeliga nende kora checking akimwanchu muriria ogendrede akikwabate Christmas kiao boyongaki okwaliga ngochaso mwaka o 2024 ibona litukura lero ne sensemeli ya check ya sinini ntwaranga kikwabokire na kibwiro biletiko so aso mwaka o 2024 ngaki Christmas kiao kyalenge egena kigerenge geito kiritukura lero asemambi yaboniga asiri tukeliga chitarike merongevere na kianda omotino yoga 12 umwaka wajirubere nemerongevere na isa tukatodete matuko abere atatuiga atokoro mwaka ojo ngaki Christmas kiao kyalenge na kibwiro biletiko aso mwaka onde ibono ubwata January so ubwata merobiri ao egena kitoshkuria simambi yaboni gasejera kwende twakora ya senjera yaben kabisa mwancho muri kwarigane kigima mambia enge yenya satu mirani nande asembeo kesi twagatiganete ria chitariki chiri chiarenge emerongo etato ebere go ikaboniga tugumirane nande achitariki emerongo ebere na kianda cyomotenyo yega tuhokiranya sengambia mono abeirika gotulenda chingakie chichonsi goika litukeriga ria rero twabeire tukumirana aiga asembeo entunyale gusanga tatana tanyale kumanyanga kimogendrete ekiromete mwara tiganinde no muntu yokora mubona kiagendrete aseri tukoria rero ngo kwarigani kigima toseme Ensakia etunyale go chakari tukoria itubene anene itukeriga mwancho muri kwarigani abene kwatanga karibu bono twakoremeyega yesuguku esuguku bono yasoire koera ni meta mandasi yasoire koera bono ntumete bono ebintu byasoire ko chesta idige iga kyagera no mugaso nabakora kinga bono twachakire kogenda asense moyende nande eri kurukungana ero January igo mwancho mulinga kwarigani kigima toso imeyo murobiro bwensakia etunyale kumanyana nga kitogendrete na kitwali etesuguku na kigwakolete ngwasangete nonde igo mwancho manene chinga kichabana ngo kwarigania munanche Dorcas Kemuma ngo gotenga karibu kigima imeyo murobiro bwensakia tunyale gochaka asenchera yabene naboko tubwate gwetira senchera yemitandao asogo so asense mere ya Facebook muna Ndizi TV News Digital na sense media ya YouTube tunyona Ndizi TV News ase omtandao website tunyona www.ndizitv.net ilinyale gusanga amonentwe Totebya birata tunakikwali ete sukuku mbale bali rete chinsemo chirichanyorobi chinsemo cha Kisumu na Akuru mbale baira nete gocha Gusii ya konyorete Christmas kinga ya konyorete Gusii gose ya konyorete chinse chisiko gose ya konyorete chi county igo mwancho murigeria to igatiga to sange aso bwamo na bogo to manye gwetera se number ya 0792192834 ine number ya Ndizi TV gose tasenigito edo nyale go to tebye na ki oko endrete na kikwa kolete suguku na bo igomero bere kyobwate ase omwaka ogocha igo mwancho morigeria enamba iturikira SMS yonyale gotumanya abiratato na kesuku yao yarenge nimete mbale batanyorete kende nga ayenkwaro metionde kende ina namma yakigima na bo igoninde no kwegena nga mbu ya mwanya kolete na anene nga abantu mbachite kanisa itukerio weta abantu mbale batachite gose batachite kwende kanisa lakini
gwike wikachi tariki 25 ni tariki ya banyora nga bachi kanisa buya sana igo mwancho murigeria ngo kwarigania bene tumanye ngaki esuguku yao yarenge Brighton na kisuku yao yarenge esuguku ya ne yarenge buya kabisa bono rende na bode go bono mwaka to kware no 2024 kabisa igo mwancho murigeria tumanye wetera se mitandao yaito ya Facebook na Ndizi TV ni digital na ki esuguku yao yarenge na boigo na bogukwane babere batatu na boigo okubaganiria omwaka omuya ekiagera bono ne tukori ya Juma na tukori omwere bono ase ejuma yo mweri ase omwaka yo 2023 bono bokubaganiria nandi omwaka omuya oyo 2024 iko bono tutumere wetrase emitandao yaito na boigo ase nsemo SMS go tutumere wetrase namba ya 0792192834 Biyasano mwanchu muri Ndizi bwana twagotebirie kirenge gitu no kumanyanga kikwali nge Christmas kyao ngakiwa keriete ngwanyorete ni ngwashete na bamino boigo ngakiwali ne mwaka o 2024 Merry Christmas and Happy New Year tose merete na mwaka 2024 ngora chikobo mwaka bwa masen ekero yonsi bikoroperiwa asenjira engtonge kabisa abo yondoro jeno na barko bari ba koreta matemu yikirasi kubina kabere form 4 nigo bad bagende ko ganyama temu abo ekero ntwaro jumu wasirwe itsemese keri ombak majogu araletibuna matemori arajigo sokiwa ase wiki ya kabere yomotie nyumo tangani mwako goja ende abarokiwa bamanye amachibu abo yo mwanchibere twakwale ndi asema mbiaboniga ndukati mangana mangi kiagera ni msimu wa Christmas bado na ni msimu wa kukaribisha mwaka mpya yo tukati mangana mangi nando nyonali tubei juma botambe na sensembe tukekora gense yamo nenus tunaenda alia sensemo yebwato ke free edition netura tenga sini tura debana nene abanyamwaka mbachete Christmas kindine turigeri asejira ya bene asemambi ya aboni energy studio bwansu bomosi kabisa igo mwancho murigeria tumanye ase gwetrase namba ayo gusase mitandao yaito otenakia esuguku yaito yao yarenge ekya mnanche ko tenge suku ya nembe yarenge korende nchono narenge emeremo tinche tugosanga na family gose ya mateyane no narenge naino ugaigali tukori ya Jumatatu kuikalero bado no trase emeremo korende ayonsi ntwasangete nabantu twarenge amo ose baltwaike tumiranete ntwasangete ronya ngoyo kwanyo tumonta komunyorera lindasi ekinege nto kyamana kigima gose negento ekiyakigima na ukorokia obwanchani nabo igo togosegeta engana bune yogosanga nabo igo bwanchana kogenderera omwako 2024 igo timetinga kya kwerobeire omwako yo ongakyo o 2024 merobere kyubwate ngaki omwako yo 2023 okoirete ebintu biri kwagane tigo ikirane ngo ikiranetie amangana ari kwarobere teke twachagete omwako 2023 ogate omwako ninchenkore iga nkwanya korete goseta ikiraneti na kibono bangite ko nyakora omwako gocha gose kyo bangite gukora omwako gocha ekiagera kera omwaka wochaka nkobe kole gosengo sa amasabonaro gotenya samwe nyasaye nganchiro omwaka yoiga nyoreka nibo kandi iga nenche nkorere gentu gete mmero biri kyo bwataye buno ayo monyene ekero utete gochaka omwaka gose akonyanda ke tokore timagerera ari kwataite gokora mwaka 2023 nakyo onya bangire to mwaka gocha ayonse mwanchu manari tukaneti to igwe koru asemore eri tunyale gosanga ebirengeryo tunyale kwenyoranya nga ekera bintu byasinyiro mwaka yonde enoro goso mwaka gocha noro tobe komukya tuetome eri tunyale gocha kubikirania omete naboko banga egento mwanchu murigeria obange no monu nebirengera likorende osinyuko bikirania aseki otabege omukya nabo igote to meti ometo to meti bono bintu byonsi mbigo ikirango sigene nke kira ikirane nabo kubanga asotenga nincenga gacho mwako yigo 2024 lakini osorare okorara kwa okokera to agacha omwako yo 2024 okorara kwa okega to goranga onaka ngombe turana no mwana eskuru omwanchu murigira nere buya ntueto me nabo igo bona botanto je to abanyoringa ogwetuma no yani ogwetuma nabo igo gwesuma wata kwana kiringa ekerege
egento keri mbwenete gokora na akorire gose na ikiraniri alionsi mbwenete goikirania go mwancho murigiria totebye ngaki bwe bangite gosoa omwaka o 2024 gwetrase mitandao yetu mo gwetrase SMS aso tunyamna Ndizi TV News digital asensemo ya Facebook pia sana mwancho muri Ndizi TV ando tutumira ujumbe yao bono rendi tatusiume asensemere Ndizi studio tokwirina tusomeje SMS chino asemambia bona toskena Ndizi TV bansu como usi Ndizi TV Obwansu Bwumugusi Ndizi TV Obwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurentera Chibicha chinkia na boigo chinkino nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko Bwumugusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori Nichisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo tore nekerenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwumugusi Kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na boku gura chi cutting rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gosoa kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi weke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ine numanyeteke wekia urae umwano noko mwachise michekerero Vono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori neskuru ebuata borokia babuato bumanyi bwegoro asogo konya borokigwa nigo babuate preschool yuere a play group igweka pre-primary 2 lower classes chia grade 1 gweke grade kia gatano nomo nabo igo gweke kia gatano na kabiri biaman asamari dangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo itanga ndiganyira bageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools. 2
Tiang'eri bageli ntebia baigoli bali batotegerete bali bataite go admit abana January come next year 2024 tali school yeito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8 tara wonega tokole interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School ndio maana sana. Gusii Urban Blaze omugaso obona turikuchia kubabuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fake star yote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Pastor Peter Vita Muruabe amuna abakristo b'ekanisa ya Gospel Embassy Chapel Ministries bono nigo bagukwarigania ase Gospel Extravaganza Jumamosi tariki 30 omwaka 12 omwaka uyu iga gucakira chinsa ibiri cyamambia wika chinsa 10 cyamaragoba inchu umirane amuna abateri kuruime na isiku ya Gusii bakorawa amuna Solomon mkubwa Nilikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee Festas Ikwabe, Pensila Mura, Sami Ntabo, Joseline Nyansarora, Sami Baraka, Boni Amsala, Embassy Praise Team, Amona Douglas Otiso. Inchutu mwere nyasengambia mono asoko tolenta obuarobo na boigo kwarigania omwako 2024 in style. Hello children, and how are you? Wonderful. Let me ask you something. How many of you know why we celebrate Christmas? Okay? We celebrate Christmas because Jesus was born. And you? We celebrate Christmas because it's Jesus' birthday. Oh, it's Jesus' birthday. And you said it's because Jesus was born. Jesus was born. As we gather with our families and our communities to celebrate the joyous occasion of the birth of Jesus Christ, may we reach out to our brothers and our sisters in need with a loving hand, a kind word, a warm meal, and other gifts and acts of loving kindness and goodwill. Merry Christmas and a Happy New Year 2024. amaryogo yemeteni gabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari
Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa sechinse chesko ngorwaria tora maroire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwa ritora maroire mange ande karagwa ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora ngikero bobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngiri goli cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase umoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago koranderio mundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene arianyare ko bagakwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisaine ryaborokiwa kugosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebokubakire simi ase namba enoti 52 ibere mara kabiri isano na isato ibere isano na ibere ayemo gose enoti 52 ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
Nyabeta kiraritu kurie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta Spexels Opticians abubale clinic kiagudika ime yomuchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomuchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchumuliriria bwe televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inyisato isano nemo ibere isato isano neisato isano neibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi kibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ibwate play group goika grade 6 nkuru bari ndagira ase skuru yo abali mu bayisaine na boigo babwate ubumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba kiresimi Porters Haven Premium School. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa seki league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya masemo korwa segeti ya Kenyenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bomachoge barabu inyora no murbeli bwechi gosoli ngoche ya masemo korwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe etanende mo Steven Captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10:30 chamaragoba goika chisa 12:30 chigosori ime ya Ndizi TV. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunywa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets,
switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Rumba imeburera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emeburera, the really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano nibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire chimashini au chekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho gutumika stima wose sola kurwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo guikase nka yao
bakirisimi ase namba inoti isano n'ibiri inoti isano n'isatu isano n'emo ibiri isatu isano n'emo inye isano Gusii inoti ibiri inoti isano n'emo kianda isano n'emo isano n'isatu eyemo isano n'ibiri marakabiri Gusii inoti ibiri inoti isano n'emo kianda isano n'emo isano n'isatu eyemo isano n'ibiri ibiri Gusii inoti ibiri inoti isano n'emo kianda isano n'emo isano n'isatu isatu ibiri inye Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumika kimashini chekerero Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umucando gakarekera bwagocire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinse ibere cyabutuko no muiroroye ritukuri yuma 3 chinse isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary, grade ya 1 hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirure gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi kuira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochiko kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochiko tarera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase ensecho ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria. Alright, ladies and gentlemen, mazee on 31st na wewe pita kwenda huko Saitan. Mazee on 31st na first mazee tutakuwa hapa hivi ndani ya Camel Park Akukuden. I will be the house where nini bana, hii ni bangi gani hii? Tutakuwa hapa hivi na DJ Nelix pale, bring your children. Tutakuwa na Tommy Sifa will be in the house. All this zitakuwa ndani ya Ndizi TV. Kukudenja. Kuku wacha niongee kidogo. Wale wa Kisii wote wako ndani ya Kisii County, Nyamira, Nyanza. Kama nikipakitaleta kiwani, tutakuwa hapo kuanzia asubuhi mpaka tarehe 1 asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo entry ni free, yani kuingia watu wakuje bure. Kukura tutakula hapa, kukunywa tutakunywa hapa, kucheza tutacheza hapa, kuswim tutaswim hapa, muziki tutakula hapa, DJ Nelix atakuwa hapa. Bas, Embaramba atakuwa wapi? Hapa na Akukudenja na matoe bia. Na matoe. Tutakuwa hapa Embaramba ingiza Kukudenja ndani. Bas. Kabla hujamaliza. Kumbuka ni tarehe 31. Mpaka tarehe 1. Jioni. Kuja turekee mwaka. Kuja tujima. Wewe. Unaharibu hii kitu bana. Wewe. nkobasaba twara okwegena oku kubakorera ndigasienda lakini ndaete mbatakere esukwengia n'omwaka omuyomya ndaete oli otabwati nayo tiokia amandazi esukwe neri abantu bakomanya ng'a twikire esuku nayo obwate kaa oyomire otabwati toragera ebieka oya nang'ora babe pale tindike tuko kutomete naye bwekambwati ontigera abana amagana nandi irense ng'ora rujune jiduka toli mutongo ataibwire ng'a nericharo aye n'omonto bwa emisituni igankoretete ase rangeri omonto gari atotebia eduka ncho matire omonto okoba bisi tiri gochi namanya roronde bwensi rangeri n'omongwana oyo aye nchuga rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti ekenkoruore ng'akibona oro ose kichibesa machi notorane riswi tatiriane nabondoje mwanji karibu sana tutegete dukere chipu eratoneri ebintu tugochigochaka aoni supermarket eito eduka mwaikire oruru superstore eduka ekoni ebintu byonse aba basokire n'emisigo yabo ori n'emisigo ya pageti mugocha na imoraro ri tigalete ande tugwateo ebintu tokone sirigoririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ebintu by'ubwagachi eby'ubureme ebyogotumika ase jikoni esukuru na ande onsi aserigorirense kegima nabo igokogokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gionsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers ange na Credit Bank nabo igo Uhuru Complex Building ange neduka ya Safaricom imeyomo chukisi nabo kuba kirisimi ebyonyare kubeke oda yawo no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2024. Hooray! Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelea mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mono mwancho muri wetasene kya Ndizi TV asoko gendera gotengera Ndizi TV na bwanso bw'Omugusii omorobere onensakia emambi yaboniga tole musimu wa Christmas abantu abange ni metbone abande bakali chinse chesiko chitauni ao asenchera ya mo negende yo gochengera esugu kweye iga bakorera no nabana barakuno nembeo barara no ne chimori chiri chinchogu mete chinga kina checha abantu bakomerana bakareri isabu abande bakale nonye eminyame yiga ikomenya chinsane chiga cyabna Nairobi ga bako chibara ya bana bachikorara nimete nk'abantu bono bakunya ko etana na igenchira geteiga erinde basiekere omwako yo iga gosemna nchira moyo kwegokya egenteki asana na bebwe natenchere ngabune yo mwancho murigereria bono ntomaite nga abantu bande bone baraire birukunyo ebyeko yunga sugu kwe wiki yenge iga kabisa na buno mwako kwero mwancho murigereria ntomaite bona abantu bande basubire kwirana se chinka basure kwirana se bibago bachaye konya korigereria ninki kerenki babante gokora igo mwancho muri gotenga bono iga tigango torigereria ninki ketu bwende gokora kabisa igo gotenga bono to asira sensemo ya kabere ase twagotena to kwirana ntende asensemeri ya check tonya korigereria ngambara ibari tona babo ase mu biro bwensakia emambi yaboniga wasabantu bone baraira maitengane ni musimu wa Christmas bone baraire ntete kumanya ngambara ibari babukire emambi yaboniga omete no rara January ngochere chi bills nchikuganyetie amaganio nare oganeirio ikerani yotanyare koepuka gusotanyare gosuka kurwa sare igobono to rara mona ngati okoba nesuku yarenge orare bwebe oikoboka mapema orinde onyare korigia ebitoki ebigochiko gokonya kyagera January gocha mumete ngakie gocha yaba egoche bwatika ino mugaso gosambere libo yani ogosunywa sokogenda ogosunyugotare ichiro ogosunyugotara ndonsi ekyagera bono nyomba to goikaranse kyagera injarere nyombere nkongu bono igonere buya boniga abantu abangaini boniga nechinga kichokoboka ekyagera abantu abange baraira boka rosi ebintu January wika aibono ikaranse ase keiriri okonya gotora ibintu bya ngara okonya kominyora byoka bike rinde ego koria mwanchu muri gatu to sensemo ya check etunyare kumanya ngambara ibari tunena bobo ase ensemo yego sasa murobe bwensakia emambi yaboniga akonya tora toma SMS ya onye tome wetira se namba ya 0792192834 torikire uchumbe ya tenga kikwa ko Christmas na kiwono okwerobeire gosoa ase omwaka omojia
2024 asensemo ya YouTube tunyamuna Ndizi TV News nabo igo asensemo ya Facebook tunyamuna Ndizi TV News Digital abuno tole ayamase yamo igo bono lika uchumbi yao asensemo yo igo mna botambe ko tenga comment osebeka comment yao gawe ku chumbi yao gabu osanga go chiasa abami no share go chiasa page yao enda bonsi bamanyanga Ensakia ya chakire Ensakia negendrete Ensakia bono ya veterense ya bwatire moliro nabo igona bogo so ibabere batatu go se obaganeri umwaka omojia oyibono 2024 asensemo ye comment asensemo ya Facebook ndo chenere Charles Luanga otemwa Charles Luanga ogato kurwa kenguso salam niko ndani ya show with my wife Jacqueline kwambuka pamoja na wewe asante sana Kemi Sophie Motango good morning my team there being last Friday of the year 2023 may I take this opportunity to thank God for the far He has brought me. It has been fantastic sharing with you people. Hope to share okay with you more next year. Wishing mashabiki wote happy new year 2024 in advance. Kurwanya Kongo Junction getting you loud and clear. Asante Kigima. Nerebo igo hezi kapitizo JP Atanga watching from Kyogoro here until the end. Asante sana. Nabo igo Godfrey Ayungaraka following the show kurwa bogeka nyonsia. Dolphin Morata good morning Brighton Dorcas na Joshua. It's a wonderful new day our Lord has allowed us to meet again. Let's thank Him and give Him glory. May I wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV and all my enemies to have a Merry Christmas and Happy New Year coming 2024 with full of new happiness, new goals, new achievements and a lot of new inspirations on their life. Play for me song Bwana Ataniacha by Ban Mukasa. I am in until the end. Asante sana Dorfi Mora boigo osavire ogotera wa Bwana Ataniacha kwa nere moterio manyakene na Ban Mukasa. Asante King Matenga yominto Brighton neraya kuwatoka echira sensemo yaye. Buya sana yo besha de akondani mbaka omwerio nindo jumuigo kwa bakinami ya na forum the show korwa boge tunya. Asante sana kama ndio tutumera uchumbe chenu asima bia bwana moten mko na sisi hadi tamati lini nyaboke na ningoro jote ana uko na sisi hadi tamati asema mbi ya bwana bia mwana mwanchumre kana ndio chora usenda tutengera Ndizi TV ne ruban sumusi ni chuma yo mwerio yo motienyi komina kabere yo mwaka yirube nemeron kebere na isato tusemere tena kwa katoro mwaka 2024 lakini mna mjumo tongole bolenda ekatoro chako mwaka 2023 ekatu arenge chikesha ekatu arenge sedarike ya motoro tena onoro mwaka wa maseni ine amaseni ankwaya ragose bado tuyaroji na hande ekatu so mwaka 2024 pale tena no mwaka wa maseni lakini kwa makonyana bado turaseni ninkege kogera kobono wikanaye bwirigerelie warekabishe aheni ko kwa beiro monto go chanda banto omwaka mugima bono togo so mwaka 2024 na hayo ikonyara ko koroba onyara ko koba umuntu rumungwana elinde ensesuke gochibosi umethenya sae no muyasana yariko bana mwanya bantu tare gwanje torre ichume yo mweli yo mutinyi yo mwaka yo yariko mwanya bantu etuke bungu gyoxen angekuwa mefungia wengi wetu lakini ne nyasaye ere nigago tweli mbako morogie mbura mbako moibyo twe mbura yato era nigato anjete abantu bonzi gitukumakera mbiamano ekiara nero tubwirire na ndato ikiri asichume yo mwerio yo motenyi komina kabere umwako yirwe nemeron kebere nesato eno mwako orengo mwako mokongu sana na bado na orengo mokongu asabande na sabande no orengo mwororo goseni gorenge bwa masini metekiro mondo ekobwade na kikwanya orderi gesariao aso mwako yo kolene to semera tibina umwako 2023 umwako 2024 ngono jakatore tokoro umwaka 2023 kwa erore buya tuchake umwaka 2024 asinjira endonge bwo na ndori kato taina oikamunyari mo kweroberia abaiboli kuikabwiro beri bad no ria mandasi ne abana kinotuma oiriate chararo koreki school fees yero imekukondolea macho na ndio yore na serikali ndio iwa baibuli aba serikali ngojere yanyoru capitation tukebintu byo tena tiga bantu baye gulibaga abana balimo banene baye gulibaga lyo comment school fees
Harabara badana yaya tige serikali to mechi bese uchumi ni gekongede bado ntoka nyethena ngakio chikoba mwako ntoka nyethe bado bina bibia renke bending ya sibi gambero na kibigo chikwera au singire fine ntoka nyethe dari 10 na kiyo juo kwanero ni wethena bado mwako moyeto go chaka nerina ebinto en bado mbiroro mna tosoro wethi mwako yo bado tenda kusukuma lakini kwa hivyo nalenge na ndio mwaka umuntu ndio jako mwako Korko iboretu. Inchekora ngana inche korko iboretu na ligo jako mwako. Aje to bana happy new year. Ni inchen lakini liko iboretu ema tena injena iboretu te bana 72. Jida kijana iboretu tu na iboretu tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 72. Bono injena ni ngo jako mwaka kendo ndio mondao jako mwaka. Lakini ndipo no ya general ese calendar ende ya January neror. Na ndimo sikuri ile weta bana ya chakiri kwena kiusikabo abo matikona umwako chakiri. Abo kuma chikore libere ya chakiri. Abo kona dalili ya mwaka 2024 imeanza. Na boko ligina wadana ya chakiri. Nije kote ujiwosie na ngaki imetinya abete nemu. Ngaki imetinya yaje. Tupete kale Dorcas to wade imetinya meke ya renkoro lakini ni bakaje bakamenda. Mtu dori ujiwosio. Abo ni kote ina mwende bono Ethiopia. They know celebrating musimu wa Christmas. Na maine. They have their own calendar. So the calendar ngaki ajende we using Christian calendar. We using Roman calendar. Ya yote gaje. Bintu bia bete asenjira ya bene na bia bete ngaki yo ya mai yo kono dende ayonsi ndo yarigirerie yakaribiro bitu bigoshikaro kuko tonda sense ya magasi to gochuteria berata to ali aroro ekintu mai kwenda sense mo ye bwatoke ase emambia bora koso atora sense meri bwatoke choshwa to deina inkiato bekerete mesa sense meri ya matera kone to kwera sense mega seti to juti araria iroborito ase bichentangani. Oigo Brighton komenta na yo asense mo i kalenda umete Ethiopia sai bale 2016. Bwango igaba ate ba New Year 2016. Igo bono into 2024 bara we bale 2016. Ko ka Ethiopia to tebanga 2024 ya ogotenga 2016. Igo mwanchu meto wasa asense mo ya check go setura asense mo ya magazeti ko dende tiganda bwatu kababere batoto bale ase omorobio boasi Bosco, good morning from Ngeri Church. Following kinly as usual, Merry Christmas and Happy New Year in advance. Nabo igo na Claudia Nyakete. Good morning team. Ensakia tune in as usual. Sante Kigima nabo igo na Kefa Ami set live from county 047. Omoigwa wabakina me following the show korwa aboge tunya. Asante Kigima yenda gutuma SMS yao toko igo na kwenye kubate request chisa na chechiga okubwatoka awatera kuliwa neti gosengererie kanye uganeti entunyale gosieka omwako ika asenchera ere engi yakigima buna butambe ngo twara gazeti ya Daily Nation asebono page entangani amwanchumira situ koyankonya goteja ase enchera yokonya chuta kolende nabo konyore gazeti yunya wesomera asenchera eyobo imekigima ase page yentangani mangana airobolito lingana limwamu kigima ni goli monekerete ebina biri bigo chikorigererwa mono omwaka ogocha o 2024 ebina biri bigo bire ase bigambero emergency ya Kenya ebibono bire binene gose bire birito ase ensi ya Kenya ebibono bigo chikorigererwa omwaka ogocha ase ekinege tangane kere igoro yamana ya housing levy asebono kere ase court of appeal asebono kigo chikorigererwa omwaka ogocha kere na kige kina egetangane boyingo ekina gyakabere ani gobono kere ekine koro yoko menta ose yoko menta ebango ase 20% ase abantu abana inchi bakawaida nabo igo 30% ase corporate kibono nekina kere ase high court nabo igo ase kine kya gatatu nigo kire igoro yoko nya ose yokondisia bintu bya serikali gose 11 parastatals
kinekere i-court high court mwancho murigaria ebyo kokonyo kwega kwe bintu binamuna ICC amo na mangana ya amangana ya KPA au si KPC au si ayo na ali awo chikurigaliwa ase ensemo yegose binabiri bire ase koti munyole nga ebintu bire bwenta koniwa kemo kyabo KCC na bayigo amangana Kenya Pipeline company yonsi negati ebintu bire biganire go chikoniwa gose kokondisiwa emergency to ya Kenya na bayigo ase ekina gyakana ekebe ali biribi watu borito nekina igoro ya ovonia bwa Port of Lam na Port of Mombasa negati ebinabiri go chikurigaliwa na bayigo ekyagatano neki amangana social health insurance mwancho muligere nyorenga serikali nigeba ebegetemero bire yogo chiko nganya omorobire bwene NHIF woche ase morobire o social health insurance buna twaru chaboyigo na abanyagitari kuri ase chinyagitari chabonyene au basoire kwa emurunganya nga serikali tera bwatu kabesa NHIF woche ase chinyagitari echo nabono mba wochi wancha morobire yo okoendereria sigo chigo chaka konye mbara akora mbara ya busa buya bakore egwakana amadeni ase chinyagitari echo ekina ikyagatano nalimo nigoro ya amangana ya maisha number ekine kire ase high court asebon kego chikurigeriwa sebono abana inchi wente kubwata maisha namba se umorobero yo huduma namba ochete bono gachuka kanwa ande umorobero mogia o huduma maisha namba oyo bano ochakiwa na serikali ya Kenya kwanza sebono ekigambero getenetie umorobero yo ochakiwa negatie binabiri go chiko enekiwa gosibigo chiko ligerwa mono omwaka ogocha nabigo ase kineke gatano kabere omwancho murigereria nigo kikwanirigoro ya ogochorwa kwa aba CS abono abagochi chief administration abagochi ko gosaba choletwe bano bagateneniwa bali emerongo 50 CAS bono bateneniri bono egati yebina ekekine kire ase court of appeal nabo igo ase kina kya gatano na gatito igoro ya amangana ye koruse ebango ase ebinyugwa bigotindia amo na soft drinks osechi juice amache egati yebinde ibono ekine kyo comment kana kosegwe comment ebango ase ebinyugwa bigotindia amache igo chichu magachali echu bamone ne chi juice negati ekina kire ase high court nabo igo ase ekina kya ikomi ndo kya kyanda igo kire igoro ya amangana ayechi party ase National Assembly boigo ekine ikomi nigoro ya omobunge John Waluke na boigo Grace wakungu se oibono oyo obante ore ase ekine kyo kego chikorigerwa ase omwaka egatie binabigo chikorigerwa ase omwaka ogocha kire ase court of appeal aboigo kina kyo mwedio ase gatie biribigo chikorigerwa ndigoro ya Rafael Tuju boigo igoro ya Dari Limited Property ase echinsa mochiri cha kare ni meyo mocho Nairobi na boigo yoringe nere moriki omonene ase ekyamakirya Jubilee ase serikali eri yaeta ine mwancho muri negatiye binabiri beirobolito bigo chikomorekirwa mono omwaka ogocha biribiko birengete abana inji eyemo ase eyemo tabiga ase page ya omwancho muri gatotikana naye bina to ase page yiga entangani nigo bono emorekerete igoro ya amatemwa KCSE ayibono mo waziri obwechisemi Ezekiel Mochagu atebunanga amatemayo arachiwo soka iki yakabere omotenyo motangani omwaka o 2024 ase aborokiwa baganyirete amatemwabo aborokiwa ange
chiribu chimi kianda baganyete amatemo abo ndanyare gosoka ase mwancho marigena bigomo nigo ore ere ase musimu omoya bwoko obekera amax gose grading ya aborki wa emanyekenga new grading system ye igabono aborki banyerete amatemo abo bona yuara chigosoka gechi kibere omoti gose motenye omotanga ewiki yakabere motenye omotanga ni mwaka o 2024 na bayigo mwancho muri anyora ase gazeti ya Nation igoro ya amangana Raila Odinga gose morai wobo obwa Azimio Raila Odinga yo boigo kwanera inaki igoro ya mangana asesere gusoko mochi serikali ya Kenya kwanza ase amamero biliori abaire ke gokora ase bintu biri bya baire ke kobeka motwe nene biri bikorengete omwana inje obotambe naboigo ase gazeti yiga no chikonyora amangana igoro ya omo justice we high court nene oyo mekana Juma Chitembwe oyibono onere bwate ekina ase kigambiro igoro ya obotumeki obube obwe obisi yaye buna omochaje mwanchubulire ayana gati ya irobolito ase egazeti yega na mange amorikeire nkonyora chisa nebiro ninso gati ene kumanya senchira yo wikram biasano mwanchumuri Ndizi TV yunarara sigazeti ya The Nation yidiango iro sigazeti ya testana narali ya gusura nyole ase mambi yaboniga neri lingana limwamu limuregeri na Raila Amolo Odinga bono niganya direka kobeka emiro biliende emiya gusemiya yo mwako gocha anekera komochi serikali ya Kenya Kwanza asobokorali bwaya mangana ina bora nyore asebejiye egosent bejintanga korende na kare asebeji ya gatano atatu na kianda na bokonya murekera orori na kibono Raila abekire emiro bilio yugo kwanira na kibono kero bajeta sokorobekana pakane bara kolende serikali ekarona ya yambu yabanyare bako ikaransa bakwana sema ya Bomas of Kenya kolende karoba li robot ruari kwa rorekana robot yoli ndwanjira ni naba Kenya iyire na bono go ikaraira Odinga ni timu yaye ngegenda se drawing board ane negotiate amaragwa ya yumwako 2024 Oigasi bijini mregedena ngaki songo anyaride osiji kamera cha obisi ekisonga tumegede kumwaka isiko gose gosalia ekalia ya chaji Chitembwa yina boko ya somorena ngaki songo amura mametinse kabisa omo chaji Chitembwa oibono yerede buna kubwatakana namangana anyaride kubwatukwa no yokabairo mugabana bwe county Nairobi Mike Mbuvi songo yerede kalia yaye ekarama mainsepi Baigo ninojina abalimu nigo bagare korobekana na komochi kambigiri gosangire bango ase ense ya Kenya nine kerogeta gete goswana na chibase libyabo asogo chikobana cha osikuba deduct ebese yabo asamatuko alebosyo oiga sigasiti yene murgedena na ki amariga yomogoko anyarede gakoba asesemo eyemo osekenyore kemo ekerabando abantu batatu banyara bakwirana asenga yabo asoko bora amatuko emeronkebere nabere ekaroba chiete asatamanyiri korende nigo bono banyara bakwirana yare ngomogo kogoji ase yamate eyo ayundo jena aramurekeire omwanchumulia asiga setye korekerondo jena aborgo bari bago chigo soma go selo school ordered to the admit student yani ase abana bakaro somera mangana yerijiko nigo bono ya betereliwe kwene kuna abana bari ngwade ngoli admitiere abana gete barwete ase skuru eyo mwanchumulia inaro ndoje amurekeire asiga seti ya The Standard Beach ntangani nande ni onale ngasuko ya chuti tingo koira ime lakini onda kwani onyole ko bia obweso mere amange ase emambi ya abone ase bali banje tengoyo etimu ya Arsenal yanyore to wakwa abulituko liegoro akaronya tekego ikuru chigo lisatu asirige na liesagero abuningo tebgo chibosyo akenya tekego ikuru abulituko liegoro
kabisa igo mwancho murigereria yanale ari gati ase gazeti yo ya Standard korende ubuna nagotebia abwatangane gazeti ya Daily Nation njamurikerete amangana abiratu tokurende ase nchere yamo yogokorera kyagera ebiro bito byatonyorire nigo bondo ndoche page yega yakabere no ngokorera mwancho murigereria egotebanga egosemero berio yo muwaziri bwekisemeze kirima cyo abwate igoro ya amangana y'ekisukuru cyo boroso abalimu abalimu bechi abanene b'ekisukuru cyo boroso gotenena abalimu bali b'ekisukuru cy'ekinasari bono nige ekyombekeri kya Council of Governors kya bagavana kya kanire engane ejo yatinga nigo bagaganeti abalimu ba ECD abantu bali bakosoma Chinasali bakoligerwa ne county buna abali mubande gose buna abakoli emiri mubande bono bakanire nga bali mubanene base kisukuru chechi primary mbawo chiko balige gose mbawo chiko batenenera abali mu ba ECD ayo mwancho na manga mulikeire ngo bono no kuganya kwane oinyorere gazeti ya Nation ironyale wesomera amange elio onyale kumanyana ali ayayiga akwanire ase obolito omono boigo mwancho muri ko yebiro twanchire toenda sense meli yende ya studio etunyale kwero bidi atomaye kwenda sense moye bwatuke umna twagote ngalero etwacho kumanyanga kimwali tesuguko na kimoyero bereti go chaka omwaka omoya igo bono tikato ende mase moika ase ense meli yende ye studio etunyale kwero bidi atoenda se bwatuke konye ko bwata gotera buna botambe bwatuke tomaboni gachinsana chesiga tomagwetra se namba SMS yogo toma se number ya 0792192834 0921922834 ine number ye studio ogotoma ogotera kurioga netio ocheserwemo mambi yaboniga ndonyale kwego kyabo igonyale gosieka omwaka kore nomugoko boiga sensemo yo mtandao nyona Ndizi TV News Digital sensemo iri ya Facebook erionyale gototebya ngotera kyigwete togochesere oganetio osiekero omwaka onyale wakiranya sengambu ya mono twakolire omwaka oyo igatubwati gwetera sensemo ya YouTube na Ndizi TV News Digital. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Jine gavana ya Nyamira County Amos Nyaribongo ganeria abantu baito ba Nyamira aba Gusii baito bons batware Christmas ikia batumuke buya waragere buya barenda abana buya akiye yerusa ende batwara omwaka omunyumu ya obwata mafanikio. Negenteki ya konyori bintu by'ogutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge by'ogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose.
mwancho murigereria wegeta sendi kandi zitime na kwariganira somoroberio wegesinga kema sesenya keri tukore Jumapili guchakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase guchakira chinsa 12